Hi, hi, hello. Salam. Salam, salam, salam. Salam, salam. Menang, menang. Okay. Hi, kü tenüng tali Temjen Yimchen, tamasa Ao Music Revival Team ajanga Yisu tenüng nung ajak dangi salam abener. Tanü yangi Ao Music Revival Album 2 lapoktsü asoshi, yangi külem ken atener Ao Music Revival nungi, si Fortushi Jamir aser Bendang Yimchen, tena arua lir, tenati iba Ao Music Revival Album Volume 2 ya lapoktsütsü, tamasa iba Ao Music Revival Album 2 ken atener nenok 30 tashi agi kanga dang COVID-19 pandemic tashidak wara tesashi liaka nenoki pei sempet tajungtiba agi arua pei mulungso tenla den külemi ken tajung tentepa atema iba album ya adoktet lir, nenok ajak dang special kanga dang pelar iba den külemi ano. Ya koda ser koma adoktsü ta shisa bulua aliba mapang, Mr. and Mrs. A. Choba Ozüküm, par kibongi iba album adok sponsor asüba atema kanga dang pelar aser iba den külemi yangi tanü musician Susangba marutet, Music Bakery nungi saka kanga dang special pai ken ajang nung ken seten tapet kongki ola tajung inoktepa atema kanga dang pelar aser Charles Gerson shiba tanü tashi video guitar na danga kanga dang pelar, onok Ao Music Revival asoshi kanga dang special videographer lir. Tanü iba album 2 lapokba tenüng nung asenok nena prong dang shisa lemsanübaji, talisa iba lapoktsüba ya dang masü saka asenok nenabo joko küm 30 tema ken tenyonga arura ji teter pei pei band balala nungi aser ken atema dang masü saka nena prongi lyrics azülur, kensa inokteter aser music a nena prongi temteter. Ata ni aser alima dang, Aor dang, ata asenok experience nena 30 years journey or 30 plus years journey iba nung nena desire yabo yamai südaktsü na liasü mesüli onok ya tashi disadvantage, advantage kar danga nenati shisen nungbo iba Ao Music Revival nükjidongji iba nungjia, iba onükjia tensema lir aser ajungkena ka 2017 nung ya yaoker, nenok den külemi arudang, aiben nenok tezütsü lizü ni short temper ji nenok ajaki temetet ka dang, item amala experience akar shisen nungbo asenok ajak temoatsü angutsü. Ta nenati ibaji shisen nungbo kanga dang pelatsü. Since 2017 nungi tenzüker, odang Ao Musical Revival, asenok Ao ken meyipa reprangshiba, mesüra nai ano ken tanaben Ao ken ya tenzüla ta nüburtemi ano angateta, asenok tanü iba platform lapoktsüba ya tanga masü, iba mai initiate aser aika mali. Saka tanü yangi ozü lenir ta shidi, pa ya writer ka lir, aser ken zülur ka lir, ata o zülur ta südi. Kanga dang tapensa nung lyrics aika zülur, aji odang kentenertem iba platform ya jokba asoshi na dang kanga dang pelar. Ta mezüng AMR 1, aji Ao Musical Revival Album 1 adoktsü atema asenok jembitepdang, kenbo ya odang tamok alusatsü ta bilem. Saka mezüng adokba album nung kanga dang respond junga arua agi, ni bilemer ya ano AMR 2 adokba ya nüburtemi anganüba agi, ajungshiba agi, na, aser nüburtem aikati comments tajung agütsüba agi ano tali asenok to ano murushia, ano container ano tali ano jaoka, iba AMR 2 nung ya ano platform tajung agüja, aji nübur aika, container aika tanü kanga dang jangartema, terna list talibo amanger. Anungji ni ya dang shiner asenok, asen sür, purtem ta. Asenoki tangar ken tena, aika tena ogo saka asenok Ao ken nung mejema, pei oshi nung angateta rajema jangratema atemba dang alaka mali. Anungji ni ya dang shiner, tanü iba Ao musical revival ajanga ano asen denji tulu arutsü ni tema akar. Anungji koi nung adi iba ken ya angadir, angatettsü, aser angatetba nung ano jangratemtsü, aser iba nungji ano temoatsü angutsü. Ano tali ano yamai platform tajung oa tentettsüsa asenok Aotsür Aortem, lanurtem, ano ken tentettsüsa iba amai platform tajung ano moajang ni ta sarasadema kü ya temang. Aja kanga junger, ano na koda ser na asangwa mawa nungi ken ya mejema aser lyrics zülua ken tenyonga aruji ne tejangraba aser tang tashi na koba tashi nai ken jangraba nung aser züluba nung aser ken mejemba mapangji na kechi koma mapang ka nung mejemer oda ibaji lemsatep nungbo kanga pelatsü. Ni ken mejembaji aika ada mejema mali. Saka odang ni bilemer odang 20 to 25 average tashi nung kenji mejema lir. Ta atenbaji telok. Odang kenji, odang benjong bentsü ken balala na? Aser yamaji ajungshiba ken balala. Aser yamaji kanga dang mokrema atenba ken balala. In worship atenba ken balala. Situation balala nung kenji mejema arogo saka ni atema ken mejemtsü mapang tajungtibaji ano pungi saker ken mejema. Ni asoshi mapang tajungshibaji lir. Aser na inspiration küm koi ka shi nungi ken atentsü jangra ai, mesüli na formal training kar o music tsütsüji lir mali. Ibaji tatsüka shi nung kodang. Ni kodang ajik kaba Kohima Ao Baptist Church arogo nung youth nung active member liasü. Ni iba mapang nung music, fundamental music course tema agi. Koi kümshi asütsü aji? Ibaji 1996. Aser 2000 küm nung ano yamaji ni church music, ibaji ano ita drop tashi, Baptist Theological College, Pfutsero nung agi liasü. Janga janga junger aji. Ano, yangi ken nung ken asem pezü ken sü inoktoba mungin tajung ka lir aser tenaprong ya Ao Music Revival nung album 2 nung tenaprong tena lir, tenaprongi ken sü inokba asenok iba Ao Music Revival 2 ken jana nung ya tenaprong tenati mejemba kena inokba lir. Aser ano yangi Bendang Yimjen, pa ya Sangro band nungi parnok gazette adoka aruba nungi ni paji kanga crazy sa aruba tanübo külemi platform ka nung shira asütsüsa maongka atema ne dang kanga pelar. Iba dang külemi ano pai, anogo nung ken sü, ken asem pezü tashi nung inokteter. Ibaji ani kanga dang süngmanger. Pa lanua nungi ken jangra aruba aser pa metemer purba amaji, music training kar oa kelir mali aser, ibaji nai tatsüka shisemer nung ta. Okay. Mezüngbuba nung yangi metemer tali, iba Ao Musical Revival 2 release asüba tenüng nung, achievement asüba tenüng nung, a very big congratulations dena agütsür. Thank you. Aser aji oda yangi metemeri pa short temper ta shiogo, saka ni amanger short temper ibo iba mala nisung 15, 16 den liru metema ajemalua inyaktetbaji, aji aikatiba meinyaktettsü, anungji nai na short temper ta tesü. Tsüngremi ita nem sempet tajung agüja lir. Onok band sa arur saka nisung ana sema tena, onoki ada mingle ta sü maoker sür nung, naibo tanü sü upcoming youngster tem den, aser onok amala taintem den, ajak den liru metema nai cooperate sütetbaji, Tsüngremi ita nem sempet tajung agüja lir. Ano ni amanger, Tsüngremi dang asenok nung arishi anogo moaja li nungbo, ano 2, 3, 4, 5 ta tutsübaji, onoki ita nungi kanga yimla. Thank you. Aser aji oda nai shamaji, lanua nungi kata tentsüji kanga dang jangla liasü. Tangar ama music school ama Mesamlang Institute nung ata training agibaji kangabo malia. 95 6 ta Bangalore nung music school ka nung odang aji nung join sür, guitar nung atemtsüba, aji masü vocal nung kodam chitsü ta asübaji, terabo agia liasü. Aser aji atur külen, aji tang asen lenir, Metemeri ashiba amaji, onok Sangro band nung, onok ata kamai ka dang tenarogo, onok yakamba to küm 25 jungogo. Onok 26 ka dang angar nung, Sangro band dang ta. 25 jungogo onok, ta sür Tsüngremi anema li nungbo, ano, ta talangba ozü ta bilema. Aji tanasang ayir asangurtem aika alima dangi parnok sempetji metetdaktsüner saka kibong aika nung financial crisis ajanga iba mala platform tajung bangur saka Tsüngremi nenem sempet tajung agütsüba ajanga yangi yangi tanü lanurtem aika tejak tasen anguda kanga dang pelar. Aser ni amanger, tanasang ayir asangurtem aikati asenok identity, our identity ya samateter, English ken dang tenteper. Saka nai yangi lanurtem aika ya tejak tasen lanu, aika nem ya nai ken tajung yanglua, nai lyrics tajung yanglua, aser na ken mejemer tajung nem, nai tuning nunger enoktsüba agüja ta ser, parnok mula pasüba, parnok update sütsüba, ya iba temoatsüji maneni na dang yarutsü. Aser ni amanger iba Ao Musical Revival 2 ajanga, asenok Ao lima nung ken tener aika tajung adoktsü, aser asen Ao oshi koba tajung lir, ibaji meremsübi aotsübaji onok nükla lir. Anungji tedang kanga pelar, ano nai ken dang zülur masü, ano Ao Musical 2 nungbo ken ana asem tashi nai tasümaji junga dana lir. Na iba hidden talent ya kong liasü, kanga bilemer ya do. Anungji onok, Corona singer. Onok ken tener ka liasü, saka tanübo nai soprano tena, onok amnen sülen part tentsüsa, iba sempet ya aliba ya, ano kanga pelar. Anungji 3, 4, 5 nungjibo, ano nai na nung ya ken tajung aika angatsübaji onok sarasadem lir. Anungji iba album launch asütsü ajaba atema, Metemer Kenati, kanga pelar ani ta asüba, Metemer sir. Kanga pelar nenok Sangro band tema, onok lanua nungi Sangro Samaro jakyang onoka influence asa aji. Taser iba süngsü nungji follow asürba. Tongtibangsa nibo kaket dang zülutsübaji ni kanga kaket nungji focus süra aruba mapang asenok our band, popular band, nenok Sangro ama aser Samaro nunger ama nenoki cassette matokba ajanga iba ya ayong tenzükba tang agi album ana tashi adoker ya. Saka asenok Ao Music Revival kisüng jagi album küm asem pezü lili kena tokli ta asüba jagibo Aor kongki kenu nung tsüra matemtsü. Ta asüji nenoka tebilemba karbo lir mali aser kechiba matoker ibaji ne tebilemba ne opinion ji kechi? Onokji, Sangroburji, Senep Kimkong Akaya nunger, paji tangji pastoral ministry nung lir, taser Imo Jamir, paji Generation Countdown Youth Ministry nung caretaker ka ama, aser missionary ka ama lir. Aser ni atadang, missionary mapa tenüka dang, youth camp revival nung dang senzür, anungji onokji aiben jemapji mesüteter. Ta asüba agi dang ashi, kenji onoki tajung aika yangluner. Aser anema dang ali nungbo item kentemji, yakta video adoka, audio adoka, alima dang yoktsü. Ta onok sarasadema kentemjibo yangluner. Nenok sempet akater singer temi kenji yanglua cassetteji matokra bang, Aor kongki kenu tsütsü iba chapter bajibo tasa asütsü do. Yes. Ta asüji aji tanü putu nung asenok ajak awakening, reawakening ka ama asenoki alitsübaji singer tem ajak ibaji tongtibang asütsübaji. Ni o kanga dang, nenok nungi yongyar ako ya, yimlar ako ya. Kanga dang pelar, tang Ao Musical Revival nung, Ao Musical Revival Palem 2 nung, onok 30 agi kenji tena lir, tena tia shi ama nia kenji tenugo, coronavirus singer baji nia sütsü, yimlaba ama ken atener tajung kar marutet, iba jagi corona aliba jagi asenok sütsü sümbongtsüji temesü liasü, iba jagi parnokji metentet, iba atema sasa bilemer saka yaser Tsüngremi dang mulungrabang tarutsü nunga aji parnokji atentsü yimla tadi, kanga dang pelar dang yangi asenok singer onok 30 rongnung theologian Sisterhood Voice nungi par ana den külemi yangi tena aser ano senior tetir Anongsang lir, pa tensema lir aser ano kanga dang tia junga bendang yimjinbo pa küm 30 tema ken tenyonga aruba dang masü saka par family ajunga tanur ana tia ken atemba yangi talisa Mokokchung incident 27 December 1994 ken nungji par family atener. Iba atema kanga dang pelar aser Ao Sünak abener. Iba lyrics den kanga dang kensüji putoba inokbaji aji yangi asen tesayur Borba pai kensüji inokba lir, ken ajak tajung dang lir, kanga dang pelar, aser asenoki iba meshitepba joko alima dang sayatsü asoshi iba meshitepba sarasadem agidi. Aser nenati noktaker sarasadema, ni mena tadi. Temeshi, temeshi ozü tiangur Tsüngrem. Onok sentong adonger ka dang lir, saka sentong ajak takok nung alibaji oa na dang lir. Ne nem tenüng sentong ya agütsür. Tanü AMR 2 asoshi onoki sarasadema taku, yamaji iba cassette release asütsüsa mapang moatsüba asoshi ne nem tenüng sentong ya agütsür. Aser iba ken ya ajaki sabua, aser ajaki nükshia temoatsü moa angazü asoshi nai lenmang noksa. Yisu ka mendang mendang ija sarasademer na mulungsa. Hallelujah, Oba Tsüngrem. Onok iba alima tabenja putu ka nung aliba mapang nung, kidang kibong nung, tsüraburtem, chirnurtem, mulung mesüngzükteti aliba mapang ka nung, iba album adoktsüsa, onok nem moatsüba asoshi kanga pelar, nüburtem mulung zürba aliba mapang nung, iba kentem ya, shirnokisa angadir, shi nung aser tanela nung, Kibuba Yisu, atata temoatsü angutsüsa, iba cassette ya ne nem bendanga agütsür he. Anungji maneni Kibuba Tsüngrem, iba cassette adokba angartem ajak, shirang yipten nung alirtema taneptsü ngudakja. Tashidak balala alirtema taneptsü ngudakja. O kidang kibong nung moputep alirtema nai parnokba, nai longjemdakja. Iba cassette nai moatsüba asoshi, nai adoktsüba asoshi, ne nem tenüngsang tulushia agüja sarasademer, sentsüwangshi ajak nem yongdang sang. Amen. Ao. Saka ama. Wow. Aser sayudi. Yangi Mokokchung anthem. Tena lir onoki stanza ajak mokoktsüji chorus. Chorus atentsü. Ai, na tatsüba ne, tashi tai paji middle südaktsü de. Ania. Sa, telaba, tenzüka. Nice piano. Lima tekong terok ajak semetem Mokokchung, tebur tajung akümer adak nem tuku yimti, kongro sangpang pelatepa wati tepjen Mokokchung, nokin keter walunir mongin sütetak lima. Nenok singer den atemba agi joko ya singer akümera aji. Tanü nungi joko iba ya Mokokchung nung Eastern Book tibo imdaba tangster nungbo angutsü aser Dimapur nung Christian Literature Centre, Namo Road nung aliba nungbo angutsü aser Kohima nung City Library tang Phira opposite nungbo angutsü aser iba video ya YouTube nung upload asütsüji iba tsüngda nungji tejangjaba nung parnok contact number ajak agütsütsü aser temalen ya trailer yangludang iba inyakyim shia aliba do, oda iba trailer do agütsür külen parnok semerji ka mongintem asenok Aor shisa takartem jatepa iba feedback ji angadang nung iba do tang tangjibo palu mesütettsüsa aküm iba jagi iba software kechi kechi amshitsüba code agütsüba ajak do tarutsü Tsüngremi dang mulungrabang album, taruba album atok nungji ang ibaji amshidi saka tang tangjibo iba ya plain dang amshitsü. Anungji iba nenoki iba ya sen merijang kati angutsü aser nai iba ya TV nung ajitettsü, pen drive nung adoka lir, iba ya nai TV nung ajitettsü, aser laptop nung temtettsü. Maneni lapoka sayudi. Aser nai phone nung inoknürabang ano OTG ta ser ka lir, phone size ji aika asünung, tang phone size ji iba ayoker nem phone size ji ana nung agüja lir, ka normal size aser ka Type C ta lir. Aser iba OTG ji nai sen 100 ka di angutsü. Aser dokan nung anguba dang masü, singer parnok 30 ket nunga nai itemji parnok den tongtepratem nungbo parnok kena ket nunga talitsü angutsü. Aser kari iba ya kari kar nung, tag kar nung MP3 indang dang alitsü, ibaji nai na mobile ajanga temtettsü akok. Saka tanü asen kari ajang nung MP4 tag aruji ajang nungji play sütettsü. Aser ano lapshia dang ashir, nenoki iba ya hack tesü aser iba ya tanga pen drive nung tamshi, iba pen drive nung amshitsü meji ya liogo kari danga ibaji alema aorabang. Nokshinga iba ya hack asütsü temerang, nai tanü mali tetrabang, ne metemer dang, meshiteba iba kasa pen drive nung ya angatsü merangang, aser tarutsü nung alitsü merangang, iba jagi Aor kongki kenu ajangzüktettsü ta asübaji asenok ajaki timla yudi aser kari danga tashi mangai iba ya hack sürabang mesüra tanga pen drive nung amshiba ngurabang aji onoki temzüngi melaba ama onoki temeten pushitsü. Anungji nenok ajak dang kanga pelar, nenok ajaki merangtepa alitsü yimlar aser nenok ajak iba ken angaba ajanga Tsüngremi moajang ni ta onoki MR team ajak tenüng nung nenok ajak dang metetdaktsür, kanga pelar. Kanga pelar.